Toi hotá zeéñtte biyággin fakka ói giyé goi, dóra forar hotágan báñgi félai. Ki hoó? Dóra fora ki? Añáttu kissú nolaibóu. Tuáñró ekkán kéró aññí nosái. Tuáñró nizor kúci ziyán do. Lékin añár fuallá ekkán thomthom dilé óibou. Thomthom? Aññí thomthom hottún diyum? Híyan ekkán hotá óil né? Aññí Hábibulla zeéñtte biyár ukil óiyi, toré dibou dé eri thomthom ekkán. Foror dónot añár honó lalsí nái. Úda ekkán thomthom. Hotá fakka. Solo añára uçí tóile. Assalamu alaikum. Jánára, Jánára, górot asós né? Hála né, bútore ai. Eén zore mane hottí aiyór? Honómikká diskul nofai, toré ailám dé. Ki goittám, ekkán fot dahái dé. Ki óiye dé hála? Noya ki óiye wafes? Jonnat arar zuragata gorí félai dé, tui to zanos. Háliya dóra fora ói giyé goi. Alhamdulillah. Yían to kúcir hotá. Kúcir hotá hoódde né? Matár uore faán loi gúrir faán lagedde mottí. Ki óiye dé hála? Kúlasa gorí hoó sai. Hítara ekkán keró noloiyum buli hoói hoói, yá thomthom tuwádde. Aññí héduggún thiañ hoçé faiyúm? Yíanollá egana gussí beggúnor héçe zai zai kissú faini, saiyúm báfidde. Toré buddí yían hone diyé hoó sai? Zoutuk di biyá doódde? Nize solóte feçe báte. Natiré thomthom hottí dibi? Bála gór faiyádde, foóila ót nofai ítara zoutuk tuaibóu dé. Eddúr aái baade zuab di félaiyum né hoói razi ói giyé goi dé. Alla alla gorí ebbar biyá di félait faillé aññí to azoir. Kereñ hal cúru gorí hondilla azoir hoódde? Biyár age thomthom tuar, biyár baade ki tuá saái ták. Ar ki tuaibóu? Tuaibar ar asé ki? Híyan nohoís hála. Ekbar di kuaic gorí félaile háñssa hóraf ói zaibói. Héঁtte 2 din baade baade ekkán ne ekkán tuaibóu. Héঁtte keén goríbi? Zoutuk sára hítara Jonnat aráre loi zaite razi óibo né? Tóile Jonnat aráre biyá nodi raái ditam? Tui nomati aññí ki gorí saái ták. Ferecani nogorís. Ó fai, yíanollá tor uore bócca gorí aiccí dé. Assalamu alaikum, huzur. Walaikum salam. Zahanara, aziya hon mosiyot loi aiccós hoó sai? Huzur, aziya ekkán bodda biyaramor babote aiccí dé. Ze biyaram mane bútore bútore goda koumoré hái félar. Lekin kiyái kissú nogorér. Ki biyaram híyan? Hondilla biyaram hoó sai? Biyaram mane óilde zoutuk. Eçé kempot añára recón loi feçe báte soli. Ehón uggúa maiyafua biyá dite zodi añáttu zoutuk diya foré, aññí hottí faiyúm thiañgún huzur? Hoto mabaf sintai ferecani gúm zai nofarér, hísab nái. Ekkán sóhi hotá hoiyós Zahanara. Aññí yó híyan atíkka atíkka bafi. Zoutuk bodda ekkán koumi biyaram. Híyan bon gorá foribóu. Aziya fúnni dé, Gulbahár hálar nati Zonnat arar biyáto bóle zoutuk tuar. Thomthom diya forer fuaré. Iya burá manúic híba ferecanit sóit gorér. Zoutuk bon goijjóm. Gulbahár hálar yían loi cúru. Aiyédde háliya dunú góror maincóre dhakir aññí. Ói tóile huzur. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Fúnni dé Zannat ara odde Ibrahimor biyár zura gatá óiye. Alhamdulillah. Lekin ekkán hotá fúni dilot duk faiyí. Biyár dhoilla ekkán fak hamot ekkán hótora beinsafi ham ór. Zoutuk lena dena ór. Hotá háñsa né? Huzur, híyan tó añárar bafdadar amol óite ói aiyér. Añárar rocómor hícca. Zoutuk rocóm hone hoiyé? Híyan ekkán gair rocóm. Híyan ekkán zulúmi. Añárar Islam dórmot zoutuk háram. Húkumotottú beaini kosúri. Añár boinor biyát tó diyé huzur. Kosúri goijjós. Kosúri gorón edde ackara don, fuainna kosúri. Lekin eçé tó kiyá bisar dito nozar. Hítara dit faribóu buli hoói mani loiyé. Bisar douk ar de nodouk, beinsaf beinsafi táibou. Tor maiyafuaré zoutuk dibar cómot tui ót nofos, tottú híyan zulúmor dhoilla nolage? Héndilla ekkán touziyat tui ar zonoré keén gorí félaito sór? Ekkubare bon óile ekkán hotá asíl. Yián nize no loileyo 10 zone to lor. Híin keéngorí bon goríban? Zoutuk loón ijjotor borkélaf, beháiya maincór ham. Zahanara añsá hoiyé, ze biyát zoutukor lenaden óibo, aññí biya híyan noforáiyum. Huzur argúnoré hoói diyum zoutukor biya noforáibolla. Añára koumor manúic zeduggún así, biyágunottí aguwai aá foribó. Ziyót zoutuk, híyot baza deya foribó. Tóile ei zoutuk biyar ammán bon gorá zaibó. Nofaribí Iliyas bodda? Ó ba, zoutuk loilé hukúmote bandíbo. Ói ze, aññí nizorgán loi cúru goillám huzur. Añár Ibrahimolla zoutuk sárai ainnóm zannatararé. Alhamdulillah. Alla biyaggúnoré buz giyan douk. Aiyón, añára noya bou zamailla ekká munazat dóri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة و Moórana sára biyát zoutuk adde zehóno dhoilla lenadena cásti faibar hosúri. Hás gorí hoilé, zoutuk óilde koumi biyar amadde dórmo, húkumot, kanun biyaggínot mana. Añára biyaggúne mili híyan bon gorá foribó.